Bueno, uno de los personajes de la casa que irrumpió con todo es Petrona. Petrona se presenta como una sonámbula y anoche gran parte de la casa no pudo dormir. Mirá. Acá podés elegir ¡Hola! donde vos quieras, Petrona. Acá sí hablo con los muebles. Pero estamos nosotras, ¿por qué con los muebles? No, porque soy sonámbula y por... Ay, sí, te juro. Ay, que me puse al lado. Pero no te pasa nada, porque a ver si te hacemos una cagada. No, nada. Ah, nada. bueno. Te levantás y podés ahorcar a alguien, algo así. No. No voy a poder dormir la c*** de lora. Ay, puta madre. Queremos tapones para los oídos porque no podemos dormir por los ronquidos. Eso no va a ser posible. Es parte de la convivencia. Vos saliste corriendo por las dudas. Me puse lo primero que encontré. Yo no puedo. Me dio un miedo bárbaro, boluda. Se levantó, parece un vampiro, ¿verdad? La puta madre que me parió. No, chicos, no se puede más. No. Es heavy, en serio. Sí, la vamos a llevar. Mirá que yo no tengo drama para dormir, pero no puedo. Buen día. Buenas. ¿Descansaste? Sí. Se notó. ¿Durmieron ustedes? ¿Pasó mucho? ¿Por qué? Había muchos ronquidos. Prueba eso. ¿En la pieza de ustedes? No lo sé. Ay, yo capaz. Esto no terminó acá, recién veías lo que me dijeron a mí y hace instantes nada más en el cuarto estaban charlando los chicos con respecto a esto y ella se puso a llorar. Pobrecita, sí. Petrona lloró hace un ratito nada más, mirá. No, ya sé, obvio, pero... Para mí fue la primera noche y no lo esperábamos. Pero ahora que ya sabemos, no se sorteo de nuevo. Fue la primera vez. No, sí, que duerma con nosotros. Por eso, sí, por eso. Nosotros no tenemos Petro, no pasa Está nada. aceptada. Hay que sacar el Está aceptada. No, es tu culpa que que duerma sea con nosotros, sonámbula. porque aparte, chicos, hay una realidad. Si ella es ronca o es sonámbula, igual estamos conviviendo y nos Sí, vamos a por tener que eso. acostumbrar. Claro. Yo dije que para mí era porque era la No primera es algo noche queriendo, también. Petro, no es algo que lo haces adrede. Claro. ¿Qué van a Y hacer? aparte otra cosa les voy a Hacemos decir. un sorteo. Hoy vamos a estar todas cansadas y capaz Sí. ni vamos a escuchar. Sí. Probemos Hoy estábamos hoy. hablando de eso. Está emocionada. Ven. No, llora. Pedro. Pero aparte escucha, si no lo haces a propósito. La. Petrona. La. Pedro, aparte escucha esto. Sos meme seguramente en todos lados. Te van a pasar. Es buenísimo. Bueno, ¿qué pasa, Treset? Que haces así como... ¿No Querés querés nada? muy antipático de entrada, pero no le creo absolutamente nada. Me parece que se hace la Nosferatu de Tucumán, la Palito Ortega. ¿Qué hace? No le creo porque es la primera sonámbula que mira cámara, chicos. Miraba cámara desde abajo, déjame de joder. Pero Está andá a ver pendiente qué de la eso. cámara. Lo más divertido Igual fue sí, hoy igual los creo- varones Sí. estaban discutiendo, es una mujer.
a nuestro cuarto, no puede entrar porque no la podemos tocar. Y le decían a Kiara, muy que era bien, Mancuso, muy correcto. tiene que estar en el cuarto de las mujeres. Santi, porque déjame nosotros terminar esto. Sí, era muy Kiara, divertido. Porque me gusta, igual quiero decir que esto de Petrona me encanta. ¿Por qué? Porque da show igual. Prefiero 100 veces a alguien que entra a darlo todo a gran hermano que A mí la me plata gana. que terminan A mí me gana. Yo en la levanto final. la mano y digo, me quiero ir. Le tengo pánico a la oscuridad. Y se levanta sonámbula, lloro. Me Yo quedo la- en el pasillo Yo toda la la edición. nomino. Literal. No, yo no la nomino ni loca. Y yo lo que no puedo creer es que ustedes piensen que una mujer, que no es una mujer de los medios, puede entrar a ser de ama de llave, ¿Qué no va puede a ser de hacerse los la medios? sonámbula, Es más de los puede medios que vos. llorar. Escúchame, tiene que ser Norma Leandro Bienvenida, mezclada Gran con Hermano. Pará que nos dio Éxito. el pijusto la calabró. Petrona, ¿eso Yo le se hace? creo ¿Tenemos todo. el informe del ama de llaves? Porque la verdad que ayer, Sí. astuta, ahora, Muy bien. la pregunta es esta, y esto es lo que queremos debatir. ¿Ella ya entró con esta idea, con esta estrategia, o es así naturalmente y le sale y fluye de esta manera? Ama de llaves de la casa se adueñó ayer de la casa más famosa, mirá. Buenas, buenas. Gracias, Señor, mi Dios, por este sueño. Petrona, qué belleza de casa, Señor. Hola. Qué lindo. ¿Hiciste todos los viajes para todos los castings? Me escapé primero por de mi marido. ¿No te dejaba? No me habló 2 días, pero después le pasó el enojo. Ahorita te acompaño al dormitorio. Corrientes. ¿Corriente? ¡Ah! Poné tu valija donde quieras acomodarte. Acá, la nena y 2 nenes. Perfecto. Donde no está la valija, ahí tenés para elegir. Me quedo con esta. Bien. ¿La pones Ponelo arriba? Arriba para que nadie te ocupe. Listo. Quedan estas 2 desocupadas. Vamos. Dale. Está lindo. No, qué tremendo esto, no puede ser. A ver, elegí. ¿Estas dos? No, voy por esta. Sí. Bien. Obvio. Poné tu valija arriba. Hola, Renato. Te llevo. Saludado, tranquilo. Haga corazón. Aquiles. Elegí tu cama, la que no tenga valija. Ahí tienes corazón. Muchísimas gracias. De nada. Bueno, ahí salgo para Sí, acompañar a la para gente. que te integres más al grupo. Vamos, mi amor, vamos. Hola. ¿Cómo estás? ¿Cómo estás? ¿Cómo te va? Todo bien, un gusto. Bien. No sé otra Tranquilo. Uy, qué locura esto. Una locura hermosa. Chicos, un integrante más. Casi. Reina, una mantita. Igual sí. Gracias, mi amor. Es la dueña. Sí, es como una dueña de una hostería, ¿viste? Que va ubicando a la gente, vos allá elegís, sentiste cómodo. ¿Le crees, Efe? Poco, porque es un debut a lo grande, eso es lo que importa. Más allá de que uno no puede decir, le creo o no le creo. Los sonámbulos suelen tener los ojos abiertos, eso es notable. Ahora, es una pesadilla, porque no solo ronca, que parece menor, Bueno. sino sonámbula. Kiara, muy inteligente, pero también una doble cara. La consuela y después trata de ofrecérsela a los varones. Tirársela ahí. Los varones dicen, no podemos tocarla, no podemos manipularla. Es una mujer. Nadie quiere la Nadie quiere invitada ese paquete. que ronque ese paquete. Escuchá. A mí me impacta que no puedan creer que alguien tenga buen corazón, que sea servicial, que sea amorosa. Nadie dice, ay, Gran ¿por qué? Hermano, ¿Por qué Marina? todos? Está Nadie se jugando. fijó en que todos le dieron la valija para que se la ponga arriba de la cama, Sí. para que los guíe. Nadie se ¿Sabés resistió. mucha gente? ¿eh? ¿Sabés que lo que Nadie. dijo Petrona, que a mí me hizo un poco creerla, un poco no, bastante? Agarró a todos y les dijo que el juego era individual. Sentó precedente. Eso y fue en el dijo, brindis. En el Lo brindis. tenemos al brindis, ahora lo vamos a ver. Es Porque estuvo inteligente. piola. Porque cuando dijo eso, se expuso ella. Claro. Eso es peligroso. Juego sola. Una cosa es ofrecer una cama o algo a alguien
Y otra cosa es decirle, acá estamos solo jugando porque estás demostrando cuáles son tus cartas de entrada. Esto pasaba en el brindis anoche muy tarde, mirá.